أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم. Bu dünya yalandır, bunda kalınmaz, hem sonu fenadır, murad alınmaz. Gafile durma gafil, geri dönülmez, yürü dünya yürü, sonu virandır, medeşimden sonra ahir zamandır. Ölünce çözerler belilden kuşağın, gözüne görünmez oğlun uşağın. Yakası gömlektir, örtül döşeğin, yürü dünya yürü, sonu virandır, medeşimden sonra ahir zamandır. Suyunu koyarlar kazan dolunca, gefenil biçilir boylu boyunca, dağılır bütün dostların, seni odar kabre koyunca. Yürü dünya yürü, sonu virandır, medeşimden sonra ahir zamandır.
İki melek gelir çınarlar gibi, gözleri yanıyor şimşekler gibi. Birisi sual sorar gök gürler gibi. Yürü dünya yürü, sonu virandır. Medeşimden sonra ahir zamandır. Cehennemin üstündendir kapusu, ateştendir duvarının yapısı. 80 yıllık yoldan gelir kokusu. Yürü dünya yürü, sonu virandır. Medeşimden sonra ahir zamandır. 11 ayda bir gelirsin, müminlerin bayramısın. Münafıkların bey namazların zindanısın. Elveda ya şehru Ramazan, elveda. Ağır ağır gelirsin, sağ olanı bulursun. Ölenleri bilirsin. Elveda ya şehru Ramazan, elveda. 11 aydır özenirdim, çıkar yollar gözedirdim. Seni ayet sever idim. Elveda ya şehru Ramazan, elveda. Bu günler her zaman gelmez. Her kul bu günlere ermez. Asi kula rahmet olmaz. Elveda ya şehru Ramazan, elveda. Sel gelince cümle alem nur olur, nur olur da camiler mamur olur. Sana hürmet etmeyenler iki cihanda hor olur. Elveda ya şehru Ramazan, elveda. Gelişinle memnun ettin bizleri, gidişinle mahzun eyledin bizleri. Mahşerde tut ellerimizi, elveda ya şehru Ramazan, elveda. Varıp dergaha ağlama dertli yüreğim.
Bizden şikayet eyleme, elveda ya şehru Ramazan, elveda.